Alors bonjour, alors aujourd'hui on va expliquer le cours des emballages. La première des choses, on va définir qu'est-ce qu'un emballage. Alors les emballages sont des objets destinés à contenir les produits ou les marchandises et livrés à la clientèle en même temps que leur contenu. Et c'est livrer l'emballage à la marchandise de la clientèle, في نفس الوقت تليفريهم la clientèle. On a deux types, qui est récupérable ou perdu. Perdu, on va commencer par le perdu. L'emballage perdu ou l'emballage gardé par le client, non récupéré par le fournisseur. ما تيرجعش للfournisseur, تيبقى عند الكليان. Par exemple, le carton, les sachets en plastique, les bouteilles en plastique. هادو هما les exemples. بحال ملي تمشي عند واحد ليبيسي، un épicier ولا الحانوت، تاخذ منه لا مارشانديز، تيجمع لك لا مارشانديز في واحد الكارطونه، حتى تكونسومي لو برودوي ديالك ou vous gardez le carton. الكارطون تخليه عندك. ولا lorsque vous achetez bouteille de l'eau، تشري واحد القرعه ديال الماء، تكونسومي لو كونتوني الماء et vous gardez la bouteille. والكاركتير ديالهم هي دي فيبل فالور، القيمه ديالهم تتكونش اون غروند فالور ديال لومبالاج، تتكون اون فيبل فالور. و récupérable il est récupéré par le fournisseur، تيبقى لومبالاج تيرجع للفورنيسور. بحالاش بحال لي بوتاي اون فير، بحال قرعه دجاج، تتكونسومي لو كونتوني ديال ليموناد et vous rendez هذاك لومبالاج للفورنيسور. وعندنا récupérable فيها دو تيب، كاين identifiable non identifiable، واحد في لا كلاس 2 واحد في كلاس 6، واحد اكتيف ايموبيليزي وواحد شارج ديكسبلوطاسيون. واحد علاش ايدونتيفيابل، علاش كلاسيناه في لاكتيف ايموبيليزي؟ لان الى ان كاركتير durable، c'est-à-dire un caractère d'emploi durable. بحال لي سيترن تشريهم لونتربريز كوم ان انفستيسمون، تستعملهم في لونتربريز ديالها بوندون اون لونغ دوري. هذاك الشيء كلاسيناهم في لاكتيف ايموبيليزي. 2 3 3 3 récupérable, emballage récupérable, identifiable. Identifiable, c'est-à-dire que je peux identifier unité par unité. هذيك لي سيترن يمكن نفرق ما بين سيترن وسيترن باش بواحد لو نيميرو ديدونتيفيكاسيون، تيكون فيهم واحد لو نيميرو نفرق ما بين هاد لا سيترن وهاد لوطخ سيترن. récupérable non identifiable في la classe 6 charge d'exploitation, je peux pas identifier unité par unité. بحال لي بوتاي اون فير، قراعي دجاج باغ اكزومبل، مشيتي واحد ليبيسيي شريتي جوج قراعي ديال لا ليموناد ديال المونادا باغ اكزومبل، ورجعتي للدار كونسوميتيهم، تهرست واحد القرعه، واحد القرعه كانت عندك في الدار رومبلاسيتيها، جبتي جوج قراعي ليبيسيي، il va les accepter، يقبلهم les deux bouteilles. C'est-à-dire que je ne peux pas identifier unité par unité. Et facile de remplacer l'emballage récupérable non identifiable. C'est facile de remplacer. Alors les opérations, maintenant, les opérations à l'emballage. Dire les opérations à l'emballage. يمكن نشري l'emballage. Première opération, يمكن نشري l'emballage, que soit perdu, que soit récupérable. Et selon l'utilité de l'emballage. Il a acheté l'emballage perdu. Par exemple, le carton ou les bouteilles en plastique. Je vais utiliser le compte 6, 1, 2, 3, 1. Achat d'emballage perdu. Il a acheté par exemple emballage identifiable, récupérable identifiable. Je vais utiliser 2, 3, 3, 3. Immobilisation. Je les bouteilles en verre, je vais utiliser le compte 6, 1, 2, 3, 2. Emballage récupérable non identifiable. Il a acheté l'emballage, je peux déposer une somme d'argent comme garantie. Mais la consignation. C'est-à-dire consignation, هو انني ما تنشريش l'emballage, تنديبوزي فيه واحد لا somme comme garantie بيد ما رجعته. بحال باغ اكزومبل ملي تمشي واحد ليبيسي شريتي منو لي بوتي اون فير، لي بواسون، قراعي دجاج د مونادا، تياخد منك 2 دراهم على القرعه باغ اكزومبل د غارونتي بيد ما رجعتي le bouteille en verre. C'est la consignation. C'est-à-dire, c'est une somme d'argent déposée en garantie jusqu'à la récupération d'emballage. Bidmar jati l'emballage. Bidmar jati un fournisseur l'emballage. Ou la déconsignation, il y a l'emballage. Mais c'est l'emballage qui est 3 cas. 3 cas. Le cas où il y a la reprise est égale au prix de consignation. J'ai l'emballage
بلو ميم بري، يعني رجعتي لومبالاج في الحاله الطبيعيه ديالو، ما مهرس ما والو، تيرجع لك الفورنيسور لو بري ديالك اللي ديبوزي في الكارونتي. الحاله الثانيه هو ملي ترجع لومبالاج ان بري دو ريبريز انفيريور او بري دو كونسينياسيون. اذا ترجع لي لومبالاج تيرجع لك لو بري قل من لو بري ديال الديبو ديال الكارونتي. عطيتيه 2 درهم تيرجع لك درهم. علاش؟ لان لومبالاج رجعتيه في واحد الحاله ناقص، يعني باغ اكزومبل مهرس لومبالاج ولا طاري فيه شي حاجه. الحاله الثالثه ما رجعتيش لومبالاج. qu'est-ce qu'il va faire le fournisseur? Il va considérer avec l'opération comme une opération de vente. وانت client vous allez considérer que vous avez acheté بحال شريتي l'emballage، هو يعتبرها vente وانت تعتبرها achat.